Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén súper mega ultra bien. Hoy vamos a hacer un slide de pasta dental y no olvides darle like si quieres a tu mamá y darle un like si no la quieres. Ahora la vamos a revolver, puede ser con una cucharita, un palito, con lo que sea. Vamos a empezar a revolver. Ahora al microondas por 40 segundos. Ya sabes si quieres un saludo. Listo. Ahora lo vamos a sacar y como pueden ver la consistencia es un poco rara, pero tranquilos, miren, comienza a hacerse un slime, pero poco a poco vamos a ir metiéndolo. Vamos a meterlo otra vez. Lo mismo, los 40 segundos, pónganlo otra vez. Congelar por 15 minutos al congelador, como le digan en su país. Como pueden ver, la consistencia es demasiado rara, pero tranquilos. Miren, empieza a sentir algo rarito.